Good morning. Lai bagayo man ta kaabayo. Good morning. Anyo na iya sidag kamaangot na tasang awyaw. E di na orde na nakapati, December 4, 2006. Gaputa naggidan kami nga agkasinsin ni Father Cristeto Cortez. Siya ti agmisa, bigat di ordination, di first masko iti malem ni Apoteto the following day, December 5 ti panagmisa na. Kaya di agmisa ag iti malem ti December 4, 2006, inalak ti maysa nga classmate ko apadi nga iso ti ag sermon, iso ti ag homily. Actually birthday na tata ni Reverend Father Willie Jones Docosin adya seminaryo nga agisursuro. Ikararagan tayo na yun ti mission tayo ti mga ikararag ti padi, ikararagan tayo mad-iso na. Kaya idijay homilina na mula ula-una ijay panunot ko kinpusok nga jak malipatan aging gana tatta. Kasla nang nangag kumati sa bali ngam at least day nga event dayjay pa naghumilina dayjay first mass ko nakamula nya ti kunana. In-address na kadagiti pamilya ken dagiti tattao nga imay naki misa ya mo may dala naki misa ngono may dala naki pangan dagiti daddo mamet ka kunana siguro kunana ni Apurufo iti pamilyayo haan nga iso ti kasiriban talaga ang hanga siya kun nangnangak nga rod elementary kada eskwela kadyak nga rod nga agbasbasa haan siguro nga iso ti kagwapuan na talaga ang hanga siya gapgwapo na kaya kakabsat ko haan nga iso ti kasisingpitan ad-ad namanan ngam kunana pinili ti Diyos kunana God did not call the qualified kunana He qualifies those whom He calls kunana niya haan nang inawagan dagiti maikari no di pinagbalin na nga maikari dagiti maawagan dayya ti imula na aging gana tatta na imula iti panunot ko kung kunak matun ang agpaiso kaijay seminaryo nagado ka kaeskwelaan mi nagsisiribda adda nagabugado adda nagdoktor nagado ti nag-successful da amin handa mo nagpadi nagado ti nakasingsingpot nga kaeskwelaan mi awam pay basol da, di da pay aglibas, di da pay uminom ti arak, di da pay makibogsing, kada kami agkasinsin ka, makibokboksing kami kapo ti basketball, no naragid si kwamot ka, no tumibab ti babam mo, no ka gobalan. Kanagado nagsising patagis ko lang, ami apay nga handa mo nagpadi da kami mat, kanayon nga last warning, first warning, second warning, tinawon laka nga may maysa nga lamok ti agperman maikatakon. Ngam apay nga nagpili iso ti kunak no agpili ni Apo Dios. Misteryo. Hantay nga namnamaan. Ta kunana kada kunang arod ni Apo Dios ijay pamilya mi. Han siguro nga iso ti kalalaingan. Haan nga talaga ajak pay napadasan ti imuli di stage sa akla imuli di stage idi naggraduarak ta at daribon ko nga graduate ken most industrious o at least nagdonarak pay ti manok anya daytan gapula ta most mo kinimanang ko ti kalaingan nga lukulukon mi ta paya nag first honor idi grade 4 section B section A ken section B ti section B ti grade 3 ken grade 4 nagtipon da ni manang ko ti na nag first kunana kini tagadtoy di nga mistra ni Ma'am Daphne Biteng natayon niya kunana ma'am siya to ti first ta nilita ti second kunana ta para awit dati pungan nga sumang at kuon agpay so nag first ngam di na pay ammo ti 2 plus 3 idi grade 5 an 8 yung honor nan idi grade 6 an danda ni agrepeateran iso nga iso kasiriban mi ta nagpers gapot imbaga na ken mistra na haan nga siya ti kasiri ha nga iso kagopwan adayo nagopgwapo adagi jay kakabagis ko takunana day kasinsin ti asawa ni amang ko asawa ti kasinsin ni amang ko kunana kanyak apay si kamampay lati haan anagwapo nga putot ti Andres kunana ta Andres ti tatang ko kutinangad kumut nya tati kaya na nga kasano nga agbalinak nga nagwapo
Kapag ti tabako ti jel ko, adda aklad yung agiyag-igas. Kanya mo agiyag-igas, apang ka mag-awang garod pag-ispremi, kaya inka ikatan di igas, ikabil mo ti botilya, sa kanto, ikabil iya tamatay ton. No pa nagtatalon siya klati minta tampe, taniinang ko, kayat nang agsakristan, ti may nga anak na, idi panawon ni Apo, kabakkang wano rakepo, idi ti padi. Kani ading ko ti kayat na hang nasiyak. Taapaya, kasanong oras nga agsakristan na magkasugargar tabuok ko, sulagat tamatak, sadak lamang ang ngis-ngisit nga agkurkursing, sadak lamang makita no agkatawa akta na lamiis dingipang ko agyelo-yelo, tadyak nga rod nga maka. Kas ano agsakristan ka, iyawat mo kin Apo Padi, no di makigtot. Amang kas jayman idi. Kaan nga talaga, no? Inya ko matipan na kay Karina, kasano nga nagbalin ka nga padi. Hama nagkurkursingak ini. At dalat tamo ilana tinyog ni inang ko nga nakadipig nga bute. Dahil tayo kalapagyanan ti tandoy nga dipig. May sa ti usarik ini. Iso ti paggel kon, iso ti paglotion kon, iso pa ti pangkabil. Di ka nagbita-bitak ti December ta subil mo, lana nyog. Nom-nomuno da duma, nabunglog. Sino ti makiabay king ka nga balasang mo, no, aga nabunglog ka, lana tinyog. Kasjay. Iso ti ko nakahaan nga siya nga talaga. Di pa'y kayat ni inang ko agsakristanak, ni ading ko pa'y ti kayat na ta, nagwap-gwapo ka no. Ngam, kitaan tayo. Anya na ganan. Kitaan tayo ti maibasa, kasjay mo ti ibagbagana. Kitaan nyo, denggan nyo dahi ti kunana niya. Dublian tayo tapno awan ti agkamkamalay. Manmano, kada kayo amasirib, wenno man nakabalin. When no nagtaod, idi natanok akasasaad, sigon ti pagrukodan ti tao. According to the human level, human standard, kunana man kada kayo, ti pinili ti Diyos. Nya, ti pinili na, dagiti minamaag. Iso nga maagak at pinili na kumat. Minamaag ti panagkuna ti Diyos iti lubong, tapno ibabain na dagiti masirib. Kitaan nyo baliktad ti kayat ni Apo Diyos, pinili na dagiti minamaag, dagiti nang kun nang tapno ibabain na dagiti masirib. Pinili na, kuna ni San Pablo kadagiti taga Korinto dati pinili na dagiti nakapsot ti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti nabilag. Ni Apo Diyos dati, bagbaga ni San Pablo datoy, when pinili na dagiti mauy-uyaw. Hangkay nga man naguyaw, tada uy-uyawon nyo, pinili ni Apo Diyos niya. Si kamang pailati nga nagwapo nga anak ni Andres, iso nga pinili nak ni Apo Diyos. Pinili na dagiti mauy-uyaw, dagiti mairurumen, maikoskospil, dito'y lubong, tapno dadailen na dagiti banag, nga ibilang ti lubong anasken. Pinili na dagiti mauy-uyaw. Iso hanggang awang karbangan tayo nga guyaw. Kunada kanya may idita sityo kam ti ubog ko taga ubog ket dagita kunada. Kagpay sumot nga talaga nga jak amoa nayanakak mo nga dungrit imbag kanyayo ta rich kids kayo. Jak pay nakakita tissue di ubingak. Amuyo ti tissue? Ho, amuyo tissue kunak ka. Jak nakakita tissue, idi ubingak tada kami, no agpangres kami ti tissue, may takyag ko namin ko namin latan. Adaya tissue adaya mo tissue kanya may kasta na may mayat di may sa kadwak ta pangato. Ko nanak. Kasiglatan mo di may sa kadwami. Hani agusar ti ima daytoy subil datay. Ko nak. Nagsinglat ka. Uy-uyawon da kami, anya nga rod ti taga-ubog da kita nagdudungrit ka talaga Idi ubingak kamay may sa dibado ngos osarek, dibado kon, bado ni amang ko atidog, isopay ti short pangkon. Hanggang magsapsapin ka, iso di pinili na dagiti mo uy-uyaw, iso nga da kayo. Uray dudon niya kayo hanggang uy-uyaw la. Pinili ti Diyos. Kunana, kayat na asawan daytoy, daytoy ti laglagi tayo. Kayat na asawan daytoy, awan ti makapagpasindayag iti imatang ti Diyos. Surat ni San Pablo kadagiti taga Korinto, na ibagayo nga agsalsalawasawak umayon to basaan.
Awan makapagpasindayag kada tayo iti imatang ti Diyos. Nagpintas. Ngem iya sidig na tayo iti Diyos ken ni Kristo tapno makikadwa tayo ken kuana. Daytoy ko mati pagkukontesan tayo. Daytoy ko mati paglalabanan tayo. Haan nga ti pagkukontesan ka, pinnadakkelan ti balay, pinnaado ti lugan, pinnangato ti degree ti adal. Ti mapagkukontesan dagiti dadduma ka, no kas ano kangina jibag na, igadon tumula nagyan. Kas ano kapintas ti sapatos na kapin, haan nga di pagkukontesan. Anya kung mati pagkukontesan tayo, no kas ano tayo kaasideg ken iti Diyos. Ti ko mapaglalabanan tayo, no kas ano ti kaklos tayo kin ni Apo Diyos, isuday ta ti kinapakumbaba, isuday ta ti kinasanto. Haan nga ti kinaado ti, haan nga ibaga nga gapo ta relihiyoso ka, gapo ta devosyonado ka, asideg ka kin ni Apo Diyos, ay haan hanyo nga ibaga. Ada pagkararagan di likod ti Our Lady of Guadalupe pag debosyonan, mabalin yun to ti mangala, ada nang idunar. Hangaga po ta ka, kanayong ka nga agdebosyon kas asidag tirinam kini Apo Diyos. Ay, madi Baka even your prayer kay paspasika mo nga, kanayon na ngagkarkararag Apo, haan dati ka arrobak. Tangsit manen. Ti ko mapaglalabanan tayo, pagkukontesan tayo, no kas ano kaasidag ti puso tayo kini Apo Diyos, kas ano kaasidag ti pamilya tayo kini Apo Diyos. Kas ano kaasidag dagiti ubing tayo ken ni Apo Diyos. Makimismisa ka sa nga pulo kay ngagkakabalay, siksi ka mo la makimismisa. Ayan dati pamilyang dida kayat apaya, madi ka nga rod nga pagtuladan. Tanto pa man nakimisa ka chismusa, anyan tadakam tulaki din ko na. Di ko mati paglalabanan tayo. Dahito man ti kunana, nya? Mapalintag tayo, iti imatang ti Diyos, no umasidag tayo. Ken ni Apo Diyos, mapalintag tayo, iti imatang na. Isugarod nga, no uray religyoso ka, no haan nga mapalintag di jay biyag mo, no addalat ta kinatangsit mo, no addalat ta ululbudam a tao, no addalat ta italtalumag mo a tao, haampay nga nalintag day ta biyag mo. Kunana, nagpintas, si asino man nga agpasindayag, dito man ang laglagi po niya, awan ti karbangan tayo agpasindayag, kunana. Tata, si asino man nga agpasindayag, ipasindayag na kumati aramid ti Diyos, aramid ti Apo. Ti ko maipasindayag tayo, di aramid, di inaramid ti Diyos kada tayo. Di kalman, at imay na nganak ti kasar, umado ti agkakasar itoy, gapot ta irkon nga taa. Nagaduda, urehang nga taga ditoy umayda, ada may nanganak ti kasar, mayor, gayem ko. Malablabsan na kano daytoy nga han nga taga ditoy, malablabsan na kano daytoy nga simbaan. Di nakastrek nalpas ti kasar ko na apay nagpintas gayam daytoy simbaan mo, Apo. Madidya pa nagdenggag ko ti simbaan mo. Haang ko asimbaan. Ni Apo Diyos ti maidaydayaw, simbaan ti tattao, kuka ni Apo Diyos ko Tadag ito mo taga-sibilyan ko, idi erkon ti simbaan dan ko, nagmayat simbaan me. Dakam ti paradalos, nito mangsit damatan. Nagkuna, idaydayaw yo, ti inaramid ti Diyos. Idaydayaw ti inaramid ti Diyos, kuka na Hindi kalman, ada po tayo di Children's Festival tayo no third mass. Ada jikas mo Apo, ada. Matumulong ako na nag-send tinayon di pag-premyo tayo di Children's Festival. Ka-thank you ma'am, dakkel atulong kunana maidaydayaw ti Diyos Apo. Ngitaan nyo, mangmanggag nagayan ti sermon nga pagsasao tayo, awang kumati ipangato tayo, awang kumati ipadayaw tayo, ti bagbagi tayo, sirib, sanikwa, nagrigatam man wano natawid mo, adal, dayta position mo, trabahom, bendisyon ni Apo Diyos dayta, awang kumati ipangato tayo. Idaydayaw tayo kumati Diyos, gapo ta inted na kada tayo dagitoy. At daman ka eskwela at di seminaryo, rimwar, nangasawa,
Idi na minsan nagpicture da jay anak na, naggraduate college di jay anak nan. Kunak, congratulations balong kunak. Thank you apo kuna natin sinagsungbat di tatang, thank you apo, maidaydayaw ti Diyos. Tayo nyo di pa nagpaggraduar na, bigbigan na nga pa idaydayaw ni Apo Diyos. No daddo mo magamin ka, baliktad mo ti kayat tay a tao, ti kayat tayo maka, datay mo ti maidaydayaw. So ano daddo ma, agpakan ka ti ado, tapno si kati maidaydayaw. Nabungga ka, tapno si kati maidaydayaw. Kabaliktad, ti ko mapagkukontesan tayo, no kas ano ka asidag, diri na tayo kini Apo Diyos. No kas ano kinapakumbaba tayo, baliktad nga rin ti kunana, awan makapagtangsit kayat na nga sa awan, no kaya mo, nga sirken ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti napakumbaba, dagiti mang bigbig ang napakumbabada, iti na espirituan aba nagtakukwa dati pagarian ti langit. No idaydayaw mo ni Apo Diyos, dagiti inted na kanyam, sirib, talento, itsura, tano daddo man da itsura yo napinpintas uno nagapgwapo kayo kita-kitaan da kami nga suryab ti agong nako. Wow. Uyaw-uyawon da kami. Agyaman kayo tadda kam nga pagibasaran nyo. Dagiti agraman itsura no talugadi nga naitigking ka skills dagiti paglaingan tayo nga bukod. Sani kwa adal amin lama isublitay ko mga agyaman ken ni Apo Dios. Dagiti ibagbagana. Kinapakumbaba ti ibagbagana dito ay. Awan ti pagtangsit tayo iti imatang na. Ti mabalin tayo a pagtangsit dagiti inaramid na. Ti mabalin tayo nga pagkukontesan. No kas ano kaasidag. Ti puso tayo ken kuana. Dagiti ibagbagana ti dagiti maibasa tayo. Ala kakarit kakabsat. Nasaya at mano di umuna nga iya kung mano day tay kasla umuna nga pila da tayo iti pila ko matipin na singputan kasi kati umuna ngamda kayo mag no pila ti panganan ko uray ka lang nga agiwalin nga day tay sumingit ka pa diyan ti kasangwan nga ti ko mapila tayo nga innunaan ka di pin na singput pin na kumbaba maidaydayo ni Apo Dios day ko matipag innagawan tay ti pila hanga day ta panganan tano panganan no dadduma ka Dios ko di umuna nga nakapila isumo umuna nga gisupot awan tuko kami nga nauden. Nalap pinakontesan no sino ti kaasigan ti puso kini Apo Dios, sino ti kinapakumbaba. Laagawid kay to kitaan nyo. Wow, nagpakumbaba mo ni lulang kon dati ka nagtangsit ko nada. Ni man nagparabor mo ni mamang kon dati ka ni nagpakumbaba mo ni mamang kon umariwawa nga dati ko nana. Laagawid kayo nga napakumbaba kitaan nyo agbalbaliw ti lubong.